Sí, bon nochi y danki pa e oportunidad. En berdad un aña mas cu e grupo Sonora Rinconero cu normalmente ta un bes pa aña nos ta reuni pa e celebracion di e fiestanan di San Juan y San Pedro y awe Bispo di San Juan nos ta celebra esaki den nos dushi bario di Rincon. Antes manera ta conoci e agrupacion ta pasa cas pa cas unda tin Juan, Juana, eseinan pero awor aki esei no ta existente asina tanto mas. Dus semper nos a skohe tres kas òf hende ta pidi pa bishita na tres kas, anto e bia aki nos a sali aki na Rose Inn, anto despues nos ta bai kas di señor Nochi Coffee i ultimo nos ta hasi nos ultimo presentashon na kas di señor Rudy Santiago na Kaya Mespel. Anto e serramentu ta kon bulamentu e kandela? Despues di akinan na Rose Inn nos lo sigui pa kas di señor Nochi Coffee na unda e ora i lo bai tin e bulamentu di kandela tradishonalmente. Den promé laga mi yama tur hende bon nochi. E aña aki nos tin un otro aña mas di selebrashon di fiesta di San Juan na kas di nochi. Anto ta un selebrashon masha honesto, masha dushi di nochi su parti komo Juan. Pero mi tin bolbe bisa na tur esnan ku konosé kaba ku nochi no ta kumpli aña awe. Nochi a kumpli aña for yanüari. Pero dor ku mi ta nasé e fecha di Juan Bautista, anto esei mi mama a duna mi e nòmber Juan, promé nòmber kristian. Anto desei mi tin mi tin Juan, anto despues lo a duna mi e nòmber Guillermo, ku tambe ta un nòmber kristian, ku mi ta selebrá no dushi. Nos kustumbernan ta nos ta selebrá fiesta di San Juan ku e músika i nos tin e bulamento di kandela tambe ku ta e parti religioso. E parti religioso ku ta trese e kandela, ku ta trese e parti spiritual pa bo hasi bo limpiesa i pa bo risibí puresa. Esei ta e forsa di nos di mi ku kandela.